Yn enw i Siôn Thomas Owen, a dwi'n llawrydd creadigol. Tua y blwyddyn yn ôl, wnaethon ni ddechrau mynd o amgylch Ysgolion gyfun de Cymru, fi a Dr Matthews o Ysgol Abertawe. A wnaethon ni teithio amgylch ardal leol pob ysgol i weld yr wahanol cofebion Rhyfel cyntaf a ail o'r byd. A gan fod rhan fwyaf ohonyn nhw, yr ysgolion wedi cael ei adeiladu ar ôl 1945, doedd dim cofeb yn yr ysgol. Felly pwynt yr prosiect yw i greu cofebion newydd cyfoes i'r ysgolion yna. Wnaethon ni ddechrau trwy teithio'r ardal a Dr Matthews wedi ymchwilio'r ardal a wedi mynd yn i gwahanol cofebau penodol. A falle rai o'r disgyblion wedi gweld nhw wedi pasio nhw, ond heb sylwi nhw beth oedd y pwynt a heb edrych ar yr enwau. A wedyn, wythnos yn olynol, o'n i'n dod mewn hefo paint a 8 troedfedd gan 4 troedfedd o bren wedi torri lan a yn nhw am greu cofeb. So wnaethon nhw ddechrau gan beth o'n nhw wedi cofio ambell un nes i gymryd a wedyn nes i dangos ambell beth yw pethau fel pan chi'n gwglo Rhyfel i gymaru pan chi'n gwglo war, so gwahaniaeth rhwng Gymraeg a Saesneg o sut y Cymru'n cofio Rhyfel. A wedyn nhw'n dechrau casglu syniadau a wedyn ni'n ceisio creu rhyw fath o darlun penodol cyn amser cinio a wedyn bysa'r siarp yn cael ei torri mas yn amser cinio a wedyn o amser cinio nes diwedd y dydd oedd y disgyblion yn peintio'r cofebau yma a gyda'n wych i weld sut yn nhw'n gweld rhywbeth yn dod o ddim byd o bren i cofeb gorffenedig erbyn diwedd y dydd. Yn y man ni, mae'r Arddangosfa yn pwysig achos mae rhan fwy o'r ein yn tua rhwng 13 a 15 mlwydd oed. Felly, yr unig rhyfel yn gweld yn ddiweddar yw un o Sir Crab. Felly, does dim byd mor fawr a rhyfel wedi cyntaf i'r ail o'r byd wedi bod yn eu bywyd nhw, neu falle bod eu rhieni nhw. Felly, beth mae hwn yn dangos yw, mae rhan fwy o nhw, mae pob un o'r rhain yn cofebion heddwch, dyn nhw ddim yn cofebion i gofio'r rhyfel. A trwy y delweddau, maen nhw'n lleol iawn, ond mae yna gobaith mewn pob un o'r delweddau yna. Fi'n meddwl, mae hwnna'n mynd i roi rhywbeth o hwb a gobaith i'r pobl sy'n gweld yr Arddangosfa.